Install ulang pada netbook Asus 203. Pastikan DVD atau FD installer sudah tertancap pada laptop, kemudian nyalakan sambil tekan F1 F2. Kemudian pilih boot menu untuk memilih David atau ASBFD installer. Ketika muncul tulisan seperti di gambar, cepat tekan Enter, maka proses instalasi sedang berjalan. Silakan ikuti seperti di gambar video ini hingga selesai. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe.